Langnünung shulüm Bible birütinü ite aro Luk akhi 2 arüh 41 tsü khangthusohnyüre. Luke chapter 2, beginning from verse 41, ihnü 41 lanü khire. Luk akhi 2 arüh 41 lanü hiroh-i khire. Kang mükhu Jisu turü tsü Jerusalem lang phongkhu tsütila zehnung wücho. Khode Jisu kang 12 theza kangcho aya roh-i. Ihsanü münüchonung aya roh-i arühnü tsütila zehnung wücho. Tsüti tsü changkaba arühnü kulang thalicho. Ta azaba Jisu la Jerusalem la nyeli pehcho. Abi turünü hütsü mümüdhecho. Arühnü abi tsü amülung yola tsele pü lümnü mükhyang tsehpü khanglang arüh tsuturü ko shangrüti yola yangchinung dikehcho. Arühnü abi müngucho tsü abi yangchi Jerusalem lang thali wücho. Asangu nyümong arühnü abi amübükuh la Jihudarü atorüti yola arüh yu nyinü ko arüh te tsingdhingnü püm ngucho. Abi yu yuchirü atümungnü abinü tsehthsa lalingcho ngu nyemüyangcho. Abi turünü abi ngude arüh nyemüyangcho ko atanü abi te yocho. Ale, tuepü hiroh-i nguchiro? Nü ijü te müsirocho nü yangchirü mah do. Abinü arüh te lalingcho, tuepü nührünü ih yangchiro, ih iu kula linung e pü nührünü mümüdhecho mah-o, ta arühnü abinü lalingba tsü münyichehcho. Abüdongba Tsingrangba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Ihnü tsele Christmas yunüti müchangtaide. Aikya hilanü khyamüla konü ihsa chünye ashibülungrüti te Christmas bekhyah Abüdongba Jisu Khrista te aro mungnü. Abüdongba Jisu Khrista suroba bekhyah la abi müzehsohkhang nü yingreko, amüwa müngureko, ako hiba yunü chah Christmas with Jesus. Abüdongba Jisu Khrista te aro Christmas ta mungnü, ako hiba yunü khu ihnü bekhyah khikya kyo ihsa ashibülungrüti te changdanyüre, dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü khyang anengse ko atichi amüla jüre. Tsüti lüpcho mülita rore, ako ihrü ahung atrah yucho papa, tsutu papa, tsüti papa mung rode, aparünü la mümüdhere. Tange khüi, nü suroba, tsüti arangcheh liro, kang 2000 milang tsiko, ade tashi hiba tsüti la, limih khonü müyala, yutsirüti apümnü aronü müzeh mungre, ako müyutsirünü mii. Yutsirüti tsüti arangcheh pü hütsü dhingcheh nyicheh, koro, ako lüpcho hütsüla seya, künyangta mungnung shulüm arühnüsü külüpcheh jüre ko arühnüsü yuchire. Sure tase chingcho dangkhidangnangre uwa nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Ihsa Dimapur la lirü du mah tange limih apüm la shomang ako shomülang hi müyüp nyichinyerü nengdang sü künyangtanü party party World Cup final, shomang semi final linü khütang künyangta palu support ko cherüti khütang amüwa ngunü rokhu shomülang final lile kümüdeo World Cup ayongnü shajala müsicherüti müsikyangnü thingrorü tsü hiroh-i mübüba bekhyah longlüm khüdi sha alangchi khyako pümrü tsü nyichinyenung kohle tange hari rangchonü ihsa amübü thambü khanglang apa thapcheh tu lirü mahrü tsü wükonü jangzinü shomülang nengdang kyashangnü yüpthsa bekhyah khikya nengdang dangkhidangnangnü Tsingrangba yu khüdu ihsanü nyichonung mükapnung. Ihsa apümnü müdhele ako tikeh rochoba khürü sati bekhyah Marriage, sadi bekhyah, chongkyanung khürü tsiyoku, ako müpa müding chongkya, ako decoration thsanungrü tsiyoku, müpa müding tangthri külüp chongkya chongla, pupu ta mongba khanglang shisoba. Arüh te ai, kulang wüba nyitsü turo yorü, khütaurü te, mümüdhe he. Ihrü müpa chongkya yacho, müpa decoration du külüpcho mahla, arüh tu kyorünang ihrünü la mümüdhe münguko. Ako ite mii yochoba, ihnü adikehcho müdhe lile. Hila nührü bekhyah adela mülichiko, tange ihrü bekhyah la, turü bekhyah la la, ala tsü 1980s lanü dikehba, 2010 pohki, 2010 pohki ko 1980s lanü dikeh rode ihnü mücheh thingde, Jubilee, lithro adrong la Jubilee khyade, shirü awürüti tu amübükuh la shibülungnü nohlüm kyo Tsingrangba yu nyichocho chah khunü, atsiyorü arüh parü yangrü tsüla choir la nyitsarü thanyang rore, volunteers la mükyasangre, shuku la mongrü mükyasangre, ako papa papa nguchi nguyang papa papa tong changkhang pehjüba, anyingchorü tsü palu kula shirü kangnungba, müpa müding kushirü müsakya ko shirü kanyangnü Jubilee la ronung, mahkhang ashimükhong la shibülungnung, müpa müding parü ashibülung wüde shu apüm apüm titiba hiba nya anya asangnü hiba shu chala. Ashibülung mükhunü chairman tinü. Ashibülung shisoba. Ration hinung wang he. Hidang he ko zade du zaderü. Ration chala. Müpa müding duty thsa volunteers ti. Tsalang tsalilang. Müpa müding nyümong asangsang müyaya. Mungba shiso tsiperü. Ako yusi khyamüla dade. Arüh yangrü la 70% ashibülung kulang müzaro. Jubilee la müze. Tsingrangba yu tunang, aikya mii münyicho, kang mükyeba münga yingyaba, thanyang yingyaba, nyüreba münga yingyaba sü, Tsingrangba yu khüdu mii münyicho konü, Jubilee changkachoba, ako ashimükhong changkachoba, ihnü adrongbi ipunü atsenü ngu, yuzi jüre, ako hütsüta dikeh rocho, ta kihkhang li chakang sekang la, ashimükhongnü, amülichi khüdu roba, müpünyü Sunday müzengesü tu nyümong khyaro hütsü akhechochehba ko nyümong asang müyü mongba tsü mah tange Jubilee müze mongba celebration anniversary hila Saturday romang ko Sunday adela nyümong khüdu tu müpünyü tu mongnungba ashimükhongnü misha jüko adela nyümong khüdula yingya khüdi apümnü bekhyah la papa te Jubilee bekhyah certificate pulpit jingnü stage jing yoba ba khanglang arüh jiye changdade müpa müyoba hütsü müthsaba office la du rungnüm yoba ba changjüchoba adela suro apüm mülichiko ako nyichoba sü apüm mülichiko ihsa apümnü Tsingrangba khyang anengse jünung ta ihrü bekhyah la la awürü chah khunü yang patongrü ko lithro patongrü la Tsingrangba yu mütsi mükuse Jubilee la khutsi ashimükhong la khutsiba tusü amülichi münguchoba adrong khutsiko. Amüi san atsati, ihnü hi atüzü khüta ko chenge changdaro, hiba Luk anyü yareba khüdulanü ade khai khiko, hütsülanü ihsanü khithing wükhangla, Abüdongba Jisu Khrista hiba phongkhu chadila zehnung shulüm nü wüchoba ihsanü ade khütang tsitsa yuchiko. Phongkhu chadi ako yoba tsü ihsa apümnü müdhe Israelrüti atunyang müto arüh li Kanan lilang shemüsu wünung shulüm. Abüdongba Tsingrangba-nü shomülang atsa ko amütsa changsanungnung Israelrüti kukhi apüm la sanza khüdu khüdu müpseng. Ako nührünü ashüh tsü khacheba, nührü tati, pemong la tsü, müno yobang, hütsü Abüdongba Jisu Khrista shah. Ako, shutsü zachong ako tsung, tunüo atunyang müto nührü, shitse lang shemüsunungbai. Ako, yode, Israelrüti khütoinü yochongi. Sanza atüza Abüdongba Jisu Khrista. Mümishai choba mahla Khrista tsü lijong choba. Sanza müpsehba, hütsüba shütsü, kukhi khütoi la müno yobacho, arüh kula, asüba, mütikehcho, ta sanza shü, Khrista shü, sürü kukhi la, müno mülicho arüh kukhila züducho ako riwürünü kyüse müsucho. Ihsanü müdhe lile. Hütsü yo phongkhu tsüti Israelrüti nengdang arangcheh kang müto Passover feast khüdubinü arangcheh chehchonü lirore ade dashi khyotsi yale phongkhu tsüti Israelrüti nengdang. Hiba phongkhu tsüti kang müto vali Jerusalem la mübüli ko rachicho kang 12 chongde Jisu Khrista sü hütsüba phongkhu tsüti la zehnung nowücho. Ako Jisu Khrista mii zeh hütsüla mungko arühnü tu khüta mübücho hütsüla Jisu Khrista-nü nguchicho epü record ba tsü tusü mühle. Tange ashibülungrü yola Abüdongba Jisu Khrista neng müdang chinge kang hajar hütsütoi bekhulang ihsa Israelrüti khümchocho eko ako Tsingrangba-nü la müdhe itsurü shünü lichehrütinü hiba phongkhu tsüti mongre, Khrista shünü lichehrütinü hiba Christmas mongre ako mongyacho phongkhu tsüti. Jisu tsü hütsüla zehnü azaba Jisu tsü sü zehcho, tange amülungnü Jisu tsü mümüdhe müthingcheh. Khode phongkhu tsüti künyang tanü mongcho Bible la khütang tsitsa yo lile aya roh-i, ako yonü lile aya roh-i. Christmas tsü rodu roba chakang ihsa yareba müyauba Christmas aya roh-i kang müto adela yareba müyauba Dimapur town la Sangtamrü Christmas mongnungbai ako aya roh-i lümrü nengdang aya roh-i lede ro shirürü tsü ko lümrü nengdang Khrista-nü atüza atsa ihsa khyang hiba nyümong ko hiba bekhyah ko chodanyere. Arühnü aya roh-i hiba phongkhu tsüti tsü mongcho. Joseph ko Mary, Jisu au ko atbanyü tsatsanü mii aya roh-i hiba phongkhu tsüti tsü wala khüdi ko yonung ya mongko linung. Arüh tu türü khüto kaya mübünung atsalang hütsü du mübüko ta Khrista hi khunü lichehcho eba tsü au ko atbanü mii münyichehba linung thsae ko ihnü lümre. Amülung yola sü hie ko, Jisu tsü hie ko sünüsü mümüdhe. Phongkhu tsüti khütang tsü aya roh-i müzeh mongkhu akola shisorüba. Arüh khüta lange mongcho, yukheh tsü thaptsi yaba linung mah, arüh amülung. Yang adrong lanü, Jihudare cho, Israelrüti cho, apüm shibülung, tsüti la mongrü tsü, aya. Hütsüba amübüla sü, abinü yoba sü, hita yoba sü. Aue atbanyü, Joseph ko Mary nye tsü sü, arüh shangrü yola, künyang ta adela. Yukheh tsü thaptseba thsanung mah. Anyüh amünyi müliko, tsuzarü tsü, Jisu tsü, tange anyühnü lümko, anyüh mütsing thingta, o, arüh müyangrü yola, zehrü thsae, zehrü thsae, nyitsarü tsü hajar adrong thsanung. Longdi ko, zehrü thsae, zehrü thsae. Ako, nyümong ayung zedu zeba ko, zedu zeba ko, adela arühnü thingke chiba, kulang wüdela mühle. Bible la yoba tsü asangu nyümong tu nguchoe ko yo lile ko. Asangu nyümong tu nguchoe. Nyümong ayung zeba ko. Hütsüba bekhyah ayung zeba ko. Jisu müzeh. Anyüh müling. Arüh müling. Jisu Khrista la yoba jüba. Münyichehba, mümüdheba Khrista. Suroba nyümong müzeh mongcho, iyo party la ih müzehba mongcho kyo, nü party nü suro nyümong nü müzehba mongcho kyo, Jisu Khrista, arüh parü yola zehrü thsae ko lümchoba du mah la, ha khülorü, itsurü süla, khüde wüchorü, hiba ashibülung la, hiba amübüla, itsurü münübüla müwünung nung, hiba amübüla, ako Christmas nyümong, hiba tsüti la, tarik 23 romang dinü dikeh, tarik 1, New Year chi, ihrü yola khürü müzehnung, khülorü, khüta ko yangchiba müli, Joseph ko Mary nyünü, zehrü thsae, rorü thsae, hita du lümko, akola zehba yangchita dela, Jisu anyüh yola müzeh. Jisu müzeh, Jisu müro, hütsüeko müsibe, yangchiba choba yukheh ade ihsanü khiko. Khode Jerusalem chicho. Arüh mütongba kuh apüm la yangchiba linung, amübükuh lang wü thingde, Jisu kang 12 azarü, hütsüla bebürüti yola, lüpcho choda changda, azirü tenü awüba, changda bamcho ngude arüh nyemüyangcho, arüh nyekacho, Jisu-nü yoko, ih iyu kuh la pümrü tsü, tuepü nührünü ih yangchiro. Hütsütade, arühnü tako, hütsüba du, arüh aro, thalinü, aparü tenü, ala bekhyah nyümong khyakhu, ako, au ko ayanyenü, atwanyenü, Jisu-nü ko, arüh yanglang, Nazareth lang tsichoba, yukheh, lede ihsanü, yuchire. Amüi san atsati, hila ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista suroba, künyang müzeh, mongnung shulüm, foreign limih la la, yusi yuchiba aichinü, ako nü tsü yuzi, aichinü, October chonu lanü, Christmas 25 December mongnungba, decoration külüp khang Christmas khi thsarore. Ihsa lithro ko ihsa mükyala hiba chonu adikehlanü tangthi külüp khang ihsa lithro la zita dashila sadi kyonü changkaba ade Christmas decoration hiri ajing ihsa mong dikehre. Hiri nengdang hi müchong khüdi ready made hiroko mütongrüba mah tange chonu yongtsa tho palüm ako khüta chongnung ko dikehlarüti la arühnü kocho müküpnü nguchi kümüteo kukhila khürüla münyichehta mii chüro amülung la nguchi nguyang wüde ko münyichehta chüro phamüling chüro hiri tsü nguchi mütongba chole ko. Ihnü hi mütsata ako yorüba mah. Mahkhang lang tsuba yongba nengdang, chakangsa kanglungrü tsatsa müngua mahnü angko, thoshe palümnü, dikehrüti hilang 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 yusi apüm khyatanü, hiba amübükuh ro müchita shitsüla khyatanü ko lümthingnü study thsa yale ko. Hiri tsü mütsata ko yorüba mah, hiri apüm tsü Khrista suroba, ningla tunü khütangre ako hi khunü ala tsü tsü sore ko ihnü müire. Hiri tsü khütang atsa, tange amüi jünirüti, hila ihsa apümnü, ihsa kushirü ala atsauba, müsa müta, ku apüm la decoration, khütang tsü yanglung apüm la ngurü, ala tsü ihsa lithro la, ihsa khi competition nengdang, romang mükhu colony rü künyangta shibülung dangkhidangnang tanü khi thsacho yua yuchide, hiri apüm akünyangnung. Dukan jing, bazar jing, shopping, shitsa phale rüchiba tsü, Christmas nengdang e ko ihsanü müdhele hi khütang atsa, night carnival, langta langta la, khüdubinü tsadi baba checho, shitsa phale baba nguchiba, ako Christmas gift exchange, mülitanü, nünü ihrü kukhi khyang nguchi atsa nguchiba, ako nünü aparü kukhi khyang nguchi atsa nguchiba, chata mülitaba, khütang atongte. Tange, hiri apüm tsü, hiri nengdang lümthing, hiri nengdang hita thsawüde, mütho bepü, kya bepü, palüm bepü, Khrista tsü Christmas nyümong, ako Christmas thapcheh la tsü, müzeh sokhang la. Jihudarünü, arüh phongku tsüdila, Abüdongba Jisu Khrista mülümchehcho kyo. Ako Josef ko Mary nyünü, atsudhre Jisu müzehba nyümong ayung zerü tsü ko longdi du arüh thapta müpa müdingnü, wüchoma la Khrista müzehcho kyo, Christmas ti khubenung ko. Abüdongba Jisu Khrista müzehba Christmas, Abüdongba Jisu Khrista müzehba amnü tsü khüdubinü amükohnung e ko. Müza mükinü, hiri apüm la Abüdongba Jisu Khrista miss ta thsanü. Khrista zehsohnü, Khrista müzeh nye, zehchehnung epü zehre ko. Jisu Khrista mülinge Mary ko Josef nye tsüsü, hita du zeh arühnü thingke la chiwücho ko. Tange chipa khanglang hau, khütanung, nü ijü, hitoi müsi, phamüling, lümtanü sohcho mürüto. Mary nü, atsudhre Jisu te yoba tsü. Christmas khuba khanglang, Khrista te aronü mümong khanglang, lümtanü ronung ko, phamüling ronung ko, Christmas tsü Khrista yola mongnung, mongnü he, akang la, Abüdongba Jisu Khrista chah beba likhang la. Mary ko Josef nye nengdang, nyümong asang, Jisu tsü chah ko ko yong. Nyümong asang, Jisu tsü chah becho. Nyümong asang yangchi müsucho, achangka la ngucho. Nü nengdang, hapta asang, chonu asang, kang asang, akang ayung nengdang Khrista tsü chah beba likhang. Khrista tenü zaba likhang. Abüdongba Jisu Khrista amünyi müwüchehba likhang. Revival du tuepü yingro. Tuepü aba tsadi crusade aba du yingro. Tuepü khüdenang prayer center lang wünung tu yingro. Abüdongba Jisu Khrista suroba Christmas khunü nü akang khanglang she liba liba tsü thali nü rosoh nyüre ko. Jerusalem lang rong. Nü chah beba liba. Mary ko Josef nye tsurü, nyümong asang tashi chabeba lasih king tsü phamüling lümdanü liba, khode Jerusalem amübükuh yang rocho, hütsütade atsudhre ngu müsi kyangchoe ko Bible la yo lile ko. Hiba amübükuh yang rokonü nü müsi kyangnung. Hiba mübüba kuh yang roba Abüdongba Jisu Khrista yuse arangcheh khunü nührü kukhi nü akang atbachi ngunung. Christmas amünyi tsü aroba Hukulbar Friday romangtinü tikeh. Abüdongba Jisu Khrista te aro hiba Christmas te mungnung. Abüdongba Jisu Khrista ba tsü ayeba la mahkhang lango kato kaya advertise thsa kang ayongnü World Cup lile ko World Cup nengdang la hitoi. Advertise thsa kang bamlanü la flag papa yokonü rachi müsu ihrü supporter hie ko chanyang amübü charo dashi flag yoba rachi khangle. Khanglang nünü tuepü Abüdongba Jisu Khrista müchangkaba yanglih jünung nengdang, Jisu Khrista nengdang nünü tuepü yuzi müthsaro, yuzi müthsaro. World Cup nengdang la Argentina torü hitoi flag, Argentina rü flag yokonü künyang ihrü Argentina rü support e bara chirüba, ta nünü Khrista nengdang support müthsa, Christmas nengdang support müthsa, lede ayaroh-i chakangsa yareba müyoba mungnung e ko nünü lümkhanglang, nü Jisu Khrista miss thsanung ko, ako hütsüla amüwa müngunung e ko. Amüi sanü tsüti, Abüdongba Jisu Khrista yang rong, Jerusalem lang rong, ako hütsüla Khrista shirünung. Hiba Christmas, Abüdongba Jisu Khrista te aro mungnungba, nü phamüling apüm Abüdongba khyang Abüdongba yang rong, ako Khrista te shangrü thsapeng. Tunüo Abüdongba Jisu Khrista müzehba tsütila amüwa mühle ko. Abüdongba Jisu Khrista tu tsü lüpchola amüwa jüba ko akonung. Khrista tunü longko jüre apa tunü süma. Abüdongba Jisu Khrista tunü hiba tsüti longko sohnung, tronung, müwajünung, apa limih khüdu kayanü mah, hütsüla trotarü ko alangi khyücho, tsele he ko yusi seyo jürüti tu. Tange, tsuba yongba tenü avüba, decoration tenü avüba, ako jingkhi tenü avüba, Khrista, ijü nengdang, akang khakhu jücho, lishenung shulüm, kang yareba müyoba, müzeh mungnungrü, Christmas la zehnungrü, yutsirüti, Abüdongba Jisu Khrista yang rong, ako hiba Christmas khu, ihsa amüwa amüla ngunung. Tunüo Bible la khode ihsanü thingro, Joel wakhala hita yo lile, iyanglang rong, nührü khütoi lümdanü liro, khütoi arahkheh ba liro, khütoi khanglang sheli ba liro, iyanglang rong, ihnü Abüdongba Tsingrangba-nü nührü khyangchanung e ko Joel nü yo lile ko. Phamüling lirü mah-o, hiba phamüling bikonü rong Christmas thapchehla, Abüdongba-nü khamai bejünung. Lümdanü amüko nguba lango tusü lirü mah-o, Abüdongba Jisu Khrista yang rong, Abüdongba Jisu Khrista-nü hiba Christmas bekhyah, nü phamüling lümdanü asütsarü, amükyangba atsarü apüm lanü nü khyangchanung, ako nü tachijünung, Khrista yunü khütang tsitsa yo lile. Party arangcheh, ihnü atiba la müthesohcho kyo. Ihsa Dimapur town la, aparü yucho khürü, kulang rachiroko, ako arühnü thap yoba tsü, chakangkang Christmas la, ihrü kukhi zehnungba party müya, shaka müya, li lile. Hütsüba shaka müya tsü, hiroko, ihrü changdanü party müya la. Nyümong papa la mungnungba, atuzi tunü dikehnung e ko yode. Khütang atsai, party tsuba tsü, tangi hütsüla Khrista müzeh, shutu adrong drong kha changdaba. Tsüti khütang müzehnungba, lange yobaba, Khrista müzeh khanglang phamüling e ko. Tunüo khangla, Abüdongba Tsingrangba-nü, Mosa te, nührü Israelrüti khakhurü yocho münyichonü, nührü wünung langla tsü, ih müronung, ih rokhangla, ih zi chüro nührü adrong süsohnung tsü, ihnü nührü nüsohnung, riwürü khüdu müthehchonung, ih la müronung nü, ako Mosa te yo lile ko. Abüdongba Jisu Khrista yocho münyipü, hiba Christmas la ih la müzehnung nü, iyo birthday la ihrü müzehnung nü, ihrü kukhi la, Abüdongba müzürochehsoh khanglang khütanung. Phamüling tirale ko. Christmas Khrista müzehba mungnung la alongri tirale ko. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista te thapcheh atsa, decoration atsa, Tsingrangba yuse atsa, ako hiri apüm chehchoba, hila Khrista zehsoh khangla ang. Kangba tenü, ba tsü ala khüdu thsanung ko nü kukhila. Amüwanungba tsü khüdu thsanung ko. Abüdongba Jisu Khrista te, yuje la ako ngu, lede nünü thsachoroh-i. Hiba phongkhu thsadi tsü ako talümnü. Abüdongba Jisu Khrista-nü hiba Christmas la, nü mongchehsohcho nengdang, anengse jünung ade khing mürang. Adrong kongyo la yüpcho mürang, adrong kamateo 31st nyümong, palu kukhirü shirünung, tsuzarü shirünung, kongyo lang woyanung ko. Ta nü kukhila hütsü mütikehsoh mürang. Arüh nengdang alongri apüm Khrista-nü, atbachi jünung mürang. Alongri suro apüm, Abüdongba Jisu Khrista kheh la piyo jüba. Hiba Christmas bekhyah, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü lasih king la, ako nührü kukhila, tongtong thijüre ko. Abinü khode tongtong thijüro, hütsütade tati khangdu jangnü. Khrista-nü nü yola aro Christmas tsü mongnung shulüm züro nyüre ko. Abüdongba Jisu Khrista rü zehba thsadi la tsü, ba tsü khüdu hütsüba kang, hiba kang, ihsanü hiba thsadi la Khrista khyüchoba, kang sila müta yo hiba amüwanung tsü, sekang nünü tsuchehnung mah, sekang nünü yongchehnung mah, hütsüeko ihsa apüm, apa kuthsi koro, thangchi lile, kakyo lile, ako hütsüla ngakehko, decoration atsa, longlang ko talinü, Samson-nü, amüyangtü Delila chah ngakehba, künyangnü, ih müyangtü hila lile, ih müyangtü yola ih kyashang yüpcho yale ko lide ang. Filistinrü amürü roko rangnung rode. Lede roh-i abi tase nung thsaiba Samson-nü yamüsucho. Tange Tsingrangba zi abi tenü khyamüi pehjüba lichoeko. Limih shutsa la tu künyangta mungba. Limih shutsa nü tu yingkhang la ang. Abüdongba nünü pehjüba tsikhang la ihsa apüm nengdang akosha thsanung tsü. Amüi sanü tsüti ihsa apüm khüta limih shutsa la rungnüm, khüta limih shutsa la Abüdongba Khrista suroba nyümong müzeh mongnung rungnüm yingyaro. Hütsü kyonü amüla sü ala dangkhidangnang chakang la tu mülirü tsü Christmas akong mungbanung. Suka, Christmas la suka mungnung. Khodesü Khrista zehcho la suka müthsanung ko. Khodesü Jisu Khrista zehcho la kong mülinung ko. Abüdongba Tsingrangba zehcho la yujeba Elisha ko chomi la to ako atsudhre arüh kula liba tsü tuji azikya ako ham aikya hütsü du mürang. Shomülang thocho külüp tsu, atunyang suro asusu ze. Adesü atunyang külüp, adesü anyümong asusu ze. Khrista zehcho la Abüdongba-nü lede müwajüreko. Abüdongba rü kinadong khodesü mükongreko. Tuepü Christmas chakang la sukaram mongnung e. Hichongnung tusü mühle. Jingkhi tsuzarü khyang lijünung tusü mühle ko. Tuepü choche charo. Abüdongba tsü amüwajübong Tsingrang. Abüdongba likhang la, if you have Jesus Christ, you have everything. Abüdongba Khrista likhang la, nü lüpcho lile, but if you lost Jesus Christ, you lost everything. Kuthsi koro hitoi liba, Khrista müzehba, Christmas mongkhang, nü ating thsanung. Tange tu mülinge, Abüdongba Jisu Khrista zeh khanglang, nü alirü, nü ade khingrü, ako nü Abüdongba Jisu Khrista jingte khüdubinü, amüwajüba kukhi thsanung. Hütsüeko sanü tsüti, ihsa apüm, Abüdongba Tsingrangba jingte, ako ngu nohlüm mütsa kyo, hiba yareba, müyauba Christmas, Friday, hokolba romang dinü dikeh, Abüdongba Jisu Khrista-nü jünung liba amüwanung tsü khyüchonung. Ako hiba amüwanung la künyang longphinü, Abüdongba rü amüwanung khyüchoba kangsi la ihsa müta yonung. Christmas müite, hiba achangkauba devotional lile. Ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista jingte, ninglang rü amüwanung khyücho. Abüdongba Jisu Khrista tsingyurü chide, Zacchaeus-nü, ku khangthu jücho ku Khrista hütsüla zürocho, ako khode Abüdongba Jisu Khrista te aro pümcho Zacchaeus-nü mülang müchinge amükangnü Jisu Khrista-nü hiba kula akangcheh züro lile. Nü kukhi la khode Khrista-nü yoro, hiba Christmas la khode nünü asi kangchiba khyüchoro, nü kukhi la Khrista lile, hiba amüwanung tsü nünü khyüchonung, ako hiba amüwanung la Christmas mongnung ihsa müchangnü nü münung. Amüi sanü tsüti. Abüdongba Jisu Khrista kang yareba müyauba. Ihsa lithro la mongnung bekhyah amünyi rochiko. Abüdongba Jisu Khrista suroba nyümong. Nühnü abi khyang akang khakhuja müjakhangla. Abüdongba Jisu Khrista müzehba Christmas mongkhangla. Nü nengdang akosha thsanung eko. Hütsüeko amüi jünirüti san atsati. Akang khakhuja chopeng. Khrista khehla akang khakhuja chopeng. Thapche atsa, lüpcho nohlüm atsa, chongyobaba, ihsa kukhila, ihsa akangla, Khrista müzehba mongkhangla, hiba Christmas ronung liba tsü, ijü nengdang, amümüwa thsanung, abinü amükangnü nü müire. Abüdongba Jisu Khrista nührü kukhi yang roba, hiba Christmas la aro mongnung ko nührü kukhi yang role. Nührü kukhinü ku khangthu jükhangla, ku khang khangthu jükhangla, hütsüla züronung. Ako nüte aro, nührü kukhi te aro yangtsurütanung eko. Abüdongba Jisu Khrista nü yo. Khrista khümki pohki, ninglangrü amüwanung, hiba kang hiba tsü, nührü kukhinü khechongnü. Hiba bekhyah, yang papa lang wüko, lithro papa lang wüba, Christmas mongnungrü khürü likhangla. Nührü palu yangla wükonü, Christmas tsü künyangnü khecho mongnü. Nü shide langrü chide, Abüdongba te mongnungba chechonü. Nü yangla nge, nü lithro la nge, hila nge, khaila nge, Abüdongba Jisu Khrista müzehkhang akosha. Khrista zehchola amüwanung eko, hütsüeko, ihsa apümnü. Abüdongba Jisu Khrista khümki pohki akoh ngu nohlüm atsa kyo. Amnü amüsa lümchung tikehsohba Christmas thsanung. Phongkhu tsati aya roh-i, mongkhu tsicho roh-i. Ihsanü Christmas hi aya roh-i, anengdangnung roh-i, mükhusohnung. Khrista te aro ihsa mongnung. Jerusalem lang rong. Jerusalem lang rong. Hütsüla Jisu lile. Jerusalem amübükuh la Jisu püm ngupütu. Mary ko Joseph nyü müsi kyangchoeko. Amübükuh yangching, amübükuh yangching, Abüdongba-nü tronung, Abüdongba-nü langnünung. Abüdongba Khrista nührü tatila yingyale. Hiba Christmas khunü müwajünung chehcho lilenung. Ihsa müjangnü akang khakhujecho. Aroba Hokolbar Friday romangtinü dikeh Christmas tsü Khrista yola monung. Anyingchoba atsa kyonü. Ihsa müjangnü yuva chüro dangkhidangnangre. O amichahba ihrü khümje chabonga korü kang Tsingrang.